Nkauj Ntxawm, los, koj ua tsi koj? Twb tsis muaj niam muaj txiv tseem ceeb es. Yus twb tsis muaj ib tug neeg li na. Los, kuv mas hlub tsis hlub na ces nyob li no na. Ua tseem muab kuv tus tub tsuj kiag rau av lawm na. Kuv tus tub twb hais rau kuv ntau ntau zaus na, tas kuv pom tus no tuaj tid na kuv txoos xais na kuv thiaj raws rov qab los na, yog kuv txhob los kuv yeej ntes tsis tau na. Kuv tus tub yeej qhia tias tham hluas nkauj ntes los na. Twb tau nkawd ob daim duab, nkawd cov lav tham hauv kuv xov tooj lawm. Koj tuaj qhov twg tuaj? Ntawd na. Tuaj qhov twg tuaj? Tuaj no na, txiv Txhiaj nkawd paub kawg. Es nws hais li, kuv tus niam ntxawm hais cas rau koj, koj tuaj ntsib nws los? Nws hais tias nws tsis tau muaj txiv na, kuv thiaj tuaj saib nws. Koj tig koj ntsej muag los peb saib koj ho. Koj tsis tig tuaj koj ntsej muag tuaj peb pom tseeb ces peb zoo siab koj lauj. Tig ntsej muag tuaj tim no los has. Tig tuaj tim no koj tsis qhia qhov tseeb rau peb, peb tsis ua teeb meem rau koj lawm. Koj xub thab los ntxawm xub thab koj lawm, leej twg xub thab leej twg? Tig koj ntsej muag tim no. Tham tus no. Tsis no thaij tus poj niam no, thaij cas nws yuav muaj peev xwm ua tau lawm ces muaj peev xwm nim no ua ntsej muag tuaj rau teb chaws pom ntag. Koj yog Hmoob Lis los? Koj muaj tsawg xyoo os? Nws hais cas koj, koj thiaj tuaj ntsib nws? Thiab nyob li nyob xwb na. Yog peb mus teb peb thiaj coj mus xwb. Es koj puas tau muaj poj niam os? Es nws hais cas koj tuaj ntsib nws? Los, koj tsis tas hais ko li os ntxawm, koj tsis tas hais li ko li os. Yog koj tias koj muaj txiv, koj hais kom tus no tuaj ntsib koj tsi lawm, koj tsis tas no koj tsis tas liam nws li os, tim koj ib leeg na. Koj tus txiv hlub koj, hlub koj na. Koj hnov. Pem no lauj. Neb tuaj ib pliag mus tsev no, tus Hmoob pas tas muab duab rau neb saib saib ntawd los ntes tau tim tsev no lawm, nej cov kwv tij tuaj saib peb ua cas. Ntxawm tus thab koj los koj tus thab ntxawm no. Tsis paub ke na. Tsis paub ke, yog koj neb ob tug sib ntsib no lawm. Li ntawd mas. Hauv kiag dab tsi los kuv tsis hais, tsam no hauv kiag kuv tsis paub li lawm, qhov no yog qhov, qhov no qhov kuv ntes tau lawm ces tus no ces, tus me tub no ces nej kav tsij coj pais nram tsev ces tsis pub khiav qhov twg li thiab, ho ntxawm pob zeb los tsis pub khiav thiab ntxawm, yog koj xuaj tas mus ntxawm. Koj siab phem dhau koj tus neeg ko. Ob tug no nyiag sib tham nyob saum roob Kub Twm no ob tug no na. Tus no yog kuv tus niam ntxawm ho, tus no yog Hmoob nyob nram Vaj Kham na, tus no na Hmoob Lis nyob nram Vaj Kham na tus no na. Hmoob Lis los Hmoob Vaj na? Hmoob Lis. Tus no yog Hmoob Vaj. Kuv tus niam ntxawm yog Hmoob Vaj ntxawm, tig koj ntsej muag saum no twb xav tham hluas nraug kav tsij tig tuaj kom neeg ntiaj teb paub kom tas no ho. Tsis tig tuaj saum no. Tuav lawv txhais tes ua li cas los koj txhaum tag nrho lawm na. Tus no ces yog nkauj Hmoob Vaj, tus saum no nrog Hmoob Lis, tseem muaj txiv, ua li no, ob tug no. Neb yuav hais li cas? Koj puas paub tias koj muaj txiv mas niam ntxawm? Tig koj lub ntsej muag tuaj es hlob saib na has. Koj paub yog koj tuaj ntsib hluas nraug tsis saum tej no lawm. Tam sim no koj yuav hais li cas? Thaij no. Nej mas tawv tiag tiag, tej yau tawv dhau. Nej tej siab tej ntsws yog siab dab tsi, tsis yog siab neeg na, siab dev xwb. Koj tsis paub tias tus no muaj txiv no tub. Tus no los yeej tsis paub tias nws muaj txiv li thiab. Koj tus txiv ces zoo tshaj plaws li os yog, koj xav li cas na yog? Ntxawm koj ces xyov li os, koj saib tsis tau peb ho. Tsis sawv tau zoo, tsis pom nyab kuv ua kuv tag tag li no, nej mus nyob xab pus zoo nkaus li, yog nej neeg tsis tau nkaus na. Yog. Pais hu niam, kuv tseem Tas no tsis hnov no li os, ib ce kub lug xwb. Xij os. Ntxawm koj ces xyov li os, tsis paub hais koj li os Ntxawm, Ntxawm. Tsis pom. Koj pom xom npab. Nej txhais tias kom kuv thaij peb tus nyab ntsej muag nej saib no, tab sis nag hmo ntawd txhom tau peb tus nyab ntawd, nws cia khooj ntawm pas ntawd na yom, khooj cum kuaj lawv hu neeg tuaj saib tag, ces lawv mam coj pais na, ho tus txiv neej ces nws thiaj li tsis khooj xwb ces thiaj thaij tus txiv neej xwb na. Tsis yog tias tsis xav thaij, twb poj niam thaij tab sis mas nws tsis tig los xwb na. Ces kuv hais rau nej tias peb tus nyab ntawd tawv tiag tiag li. Yog tias yog kuv na, xam los tias piv txwv tias yog kuv xwb na, kuv ces ntshe quaj luaj lawm xwb, thov thov xwb, tab sis peb tus nyab khwb tias tawv tiag tiag li. Xam maj hais lus tawv khawv rau ntawd xwb na. Ho kom dab tuag peb tus nyab thiab, nws yeej tsis dab tuag mas cas nws yeej zoo xwm teb xwm chaw thiab na. Me nyuam ntxhais 16 xyoo 15 xyoo li ntawd na peb tus nyab ntawd na. Ces tam nej cov comment tias poj niam tsis txawj hlub poj niam, kom peb cem cub cas ntawd yog peb tus nyab ces peb mob siab peb cem, peb tsis xav kom tham ces peb thiaj cem peb thiaj hais na. Nej xav paub tias a kas thaum zoo li ntawd yus xav li cas ces khwv nej, lwm hnub nej muaj nyab nej mam li kiag tham na, es nej thiaj paub tias zoo li cas na. Ces yog tias nej twb muaj nyab ua tau kiag tham, hluas nraug es tsis hais tau ces mam li qhuas na. Txhob maj comment li ub li no na. Yus yog poj niam yus pes tham hluas nraug yus muaj txiv ces khwv tias lawv kuj muab khi xwb na. Hais kom nej paub xwb tias tom qab nej xav tau tuaj no tom no muaj qhov zoo rau nej lawm 119,000 li qub na. Li ntawd xwb mas yog tias nej cov comment tias cia nws tham nws rau cas no na, ces lwm hnub nej muaj nyab nej mam li kiag tham na. Ces nej thiaj nkag siab tias a kas thaum ntawd zoo cas os. Li ntawd xwb, bye bye. Cia lawv hais tag li cas li kuv mam rov update dua hnub nej mloog dua li ntxiv zoo cas na, tab sis mas qhov nrauj ces yeej nrauj xwb. Nyob zoo na yom, kuv tso daim clip tias peb tus nyab tham hluas nraug na. Ces nej cov comment li cas los muaj na yom, cov poj niam hais tias comment hais tias cia nws tham nws li ntawd los muaj. Tab sis kuv qhia rau nej tias yog nej xav li no no ces khwv tias lwm hnub nej muaj nyab kiag hauv tsev na, ces nej muab ntxhais mus yuav txiv no nej mam li kiag tham na. Ho xam los peb ces khwv tias rau peb nyab lawm ces khwv tias peb tsis xav kom tham na yom, rau qhov tias peb tus nus tus noob yeej tsis xav, yeej tsis pub tham mas na. Ces yog nyiag tham li no ces peb ntes tau ces khwv tias peb yuav xaiv cai rau na yom. Ces cov comment no kuj tias tos nws tham hluas nraug los vim peb tus nus lias lias na. Kuv hais rau nej peb tus nus tsis lias, nws pais ua hauj lwm tim Kaus Lim na yom. Ces khwv tias yuav peb tus nyab los cia hauv tsev, peb tus nyab kiag, nej tsis hais rau kuv tias cas kuv xav nrov los kuv muab thaij ua tsi na yom, peb tus nyab hauv tsev kiag, kuv tus noob kiag na. Kuv tus noob tus poj niam kiag os. Ces nej tias ntshe peb tus nus lias lias, kuv qhia rau nej tias peb tus nus yog ib tug neeg kuv paub tias tsis liam tsis tham hluas nkauj tshaj plaws li na. Ces nws pais Kaus Lim na, nws yuav peb tus nyab los tso hauv tsev ces khwv tias nws pais Kaus Lim na yom. Tab sis nws tej nyuam qhuav los saib peb tus nyab tau xyov pes tsawg hnub ces nws tej rov qab pais Kaus Lim dua. Ces khwv tias qhov no no ces khwv tias kuv yeej tsis mab cai thiab kuv yeej tsis xav txog tias peb tus nyab yuav tham hluas nraug li no no na. Rau qhov tias nws yog ib tug neeg zoo li ntawd ces yeej xav tsis txog tias nws yuav txawj tham hluas nraug yuav txawj ua lub siab phem li no thiab no. Ces khwv tias nag hmo ces khwv kuv niam pes ntes tau na yom. Kuv niam pes ntes tau ces thiaj li muaj li ntawd xwb na. Ho thaum mab ntawd ces kuv yeej xav tsis txog tias peb tus nyab zoo li ntawd xwb, nws yuav txawj muaj lub siab zoo li ntawd tham hluas nraug no na yom. Ces kuv hais rau nej tias peb tus nus ntawd nws tsis liam thiab nws mas los yeej tsis tham hluas nkauj kiag li na. Hlub peb tus nyab ntawd tas mas li os. Tab sis kuv tsis paub tias xyov yog cas peb tus nyab xav cas nws ho mus tham hluas nraug li ntawd no na yom. Ua yam kuv hais xwb, yog tias lwm hnub yog tias nej xav tias cia nws tham nws no ces lwm hnub nej muaj nyab nej muaj ntxhais mus yuav txiv ces nej mam li cia tham na. Ces khwv tias qhov no ces peb tus nyab lawm ces khwv tias peb yuav los peb tsis xav kom tham na. Qhia tawm rau nej paub xwb. Ho tias khiv ces nyuam qhuav yog nag hmo tsaus ntuj vas thib 9 lub 3 hlis ntawd xwb tab sis kuv sau phiv tias vas thib lub 2 hlis no xwb na yom. Li ntawd xwb mas. Tsis paub tias yog kuv ua tau li ko. Tsis paub tias ua cas ua tau li no nws ua zeb. Niaj hnub ntshai tsam lub neej zoo no thiab niaj hnub cem nej. Hais mus yog koj neb ho hais sib haum xeeb li neb ho tias li cas los neb yeej yuav rov qab los nyob ua ke no. Thaum tshiab no tej zaum nws chim nws ua ntawd thiab, ntshe nws tseem rov qab tiv tau koj. Mus